Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanal katılışları. Bugünkü 18 yanvar 2024 yılı biz Nokat Rayonuna karşı Bel ayılına geldik. Şol yerde çoğun toy болып жатат. Sultan деген инебиз той берип жатат экен. Бүгүн күрөш, эртең улак болуп жатат. Эртең чоң улак болот. Бизден алсай лайк басып комментарий жазып коюңуздар. Азыр улакка күрөшкө барып барабыз. Бизге демелчи болгон Nokat районундагы компания банктын жигиттерине терең ыраазычылык билдиребиз. Ошону менен бирге Каймоо спорт клубуна да терең ыраазычылык билдиребиз. Dostum toyu berip atkan ekan. Baldarım ömrü uzun bolsun, densoğluğu çim bolsun. Elden matalardan toy berip atkan baldardan ömrü okşağın elgen kılmaskan yaxşı baldarlar bolsun ha. Amin Allahu Ekber. Allah. Бүгүн күрөш болуп атабы? Ne deysiz? Бүгүн күрөш болуп атабы? Bugün küröş boldu. Эртең улак кайсы жерде болот? Erteң ulağız Koy olsarda bulur. Кой басарда. Келіңіздер. Ulağa gelingizler. Урматтуу Нокатка каршы өткөн катталчылары, эртең чоң аламан улак болот. Шол жака келиңиздер. Барыңыздар күтөбүз. Бүгүн күрөш болуп атат. Салиодан меймандар келип турганыңыздар мына. Отону. Qaysi kanal? Qaysi kanal? Ayбек aka, ko'proq tortib. Rahmat. Qisqa qilib chiqarishayın videoni. To'liq. Күрөш болуп жатат, аламан улак. Аламан күрөш. Чарчы күрөш караңыздар. Туугандар. Otaxon bakkan bol. Tuğandar, anlaşmalar. Бел айлы көтүндө чоң күрөш болуп жатат, бел айлында. Туугандар, алыш күрөш. Честно қарағылы, неме болды? Врач! Скорый! Скорый! Шудан бирге Нокат районунун ички иштер органдарына терең ыраазычылык билдиребиз. Бул жерде кызматта бардыгы келип кызмат кылышат. Туғандар, мынашы баланы күрөшкөнү көрдүк. Кылып кошойлук, мени түкүлбөсүн дегендер. Онда бир кыйгырып колчагып койгула. Кошулду, ой койду. Жүгүр. Молодец. Мен силерсиз бу жерде главный судья боло албайм. Мага силер судьясыңар. Бирок алгыда бирөө чыктыгы скорыйга. Скорый кайка кетти? Врач, келесиңер бияка. Болуп тагалары болуп 10 000 сорун коюп атат. 5 000 рубль, 5 000 сом. Кана эмесе 10 000 экен да. 11 000 болду бу. Сиз анда азмастырайында кошулат окшойт, Дики да. Ошол үчүн, тургула ошо. Кудадан келгендер, бардың ордуңа туруп кой. Кудадан келгендер, кеп тур, балам ишерге тур. Алдымда турсаң дуа жакшы тиет. Молодец аба. Себеби эң күчтүү балбандарга коюп атасыз аба. Күрөшкөнү көрүүбүзгө сан береш. Кана, 10 000. Илайым, мана ушундай небере тойлоруңуздарда дайыма буйрусун. Канча кызыңар берсе, ошо кызыңардын бардык небере тойуга Илайым сизди пул чагылтып күнүңөр өтсүн. Улаага чогулткула, күрөшүгө чогулткула, ыйман уруштуу небере болгула, бак дөйлөттүү болгула, небере чеберени көрүң. Аба жылдыздуу кез. Жаңа Асан ака айткандан кийин көңүл карасам, бетиңизде нур тамады экен, 10 000 үчүн нур тамып жүрө берсин. Амин, Аллах акбар. Ya taktam, manda kılın. Siz bana jöneli hukuku yakılı öyle çöntümünü tutan. Bana mikrofon sizdeki. Bana o mikrofon sizdeki. Ayta durgan bolsanız yeğli uqsun.
Endi mına uruktuğanlar mına şu bugünkü şu toyda mına katışuşlarga barыңarga çoң rahmat. Şu gelip bergen, katışıp bergen barыңarga çoң rahmat. Mına alып баруучуга да, главный судьяга, международный судьяга да, Халидага да çoң rahmat. Ушул али орусча айтмакчы, пусть побеждает сильнейший деген сөздү унутпайлы. Ушул күчтүүлөр утсын. Эч кандай спор болбосун. Ушул Султандын юбилейсине, мына Акылбек юбилейсине дагы аманчылык, тынччылык болсун. Ушундай уулдарынын тойлорун өткөрүп, чоң тойлорду кылып, элден дуа алып жүрө берсин. Иштерине ийгилик. Ушу Куданын апасына дагы өмүр берсин. Ушул Куда кааласа 100 жылдыгын белгилейли ошол эжени дагы. Келген жамаатка да барыңарга юбилейлик бакыт, тынч болгула. Мына жаштарга силерге күч кубат берсин эми. Аксагал, сизге дагы чоң рахмат эми. Ушул акчадын көйлөрү барыңарга чын денсаулык, узундуулук, ошондой эле ушул берилип аткан сорундун 2000ге ушу башкы судьялык деген ушуга атап койду, ушуну алып койду. Meni yaman bağladınız abi. Je çıraylı mı ekemin? Yok, bana degen ekiminiz adlarını verin. Keyin kalın cep koydu deydi. Buna. Sudiyanı bağlagan adam var eken. Rahmat dağılır sana. Deme, bu yağı 10.000, bundan keyinki küreşke 50 kilogramdan 70 kilogramga çeyinkine buna tayatası ko'tarib. Uşul dünya çempionları kurashadi. O'zbekistondan kelgan yosh polvonlar bor. Bardigi kurashadi. Uşul 10.000 so'larga sayib beradi. 10.000 Allohu akbar. Taytasi urug' tug'animiz bilan rahmat sizga. Молодец. Mana meniki qaray bermaganda kimdan erkin qoladi. Foto tiydi. Bermedingmi? Çak. Hayret şaşma. Buttu etek kul buttu. Hey, sen attık ama. Başla. Mayli, yesep bozayacağım. Yap gele bere qay. Niye bana o kadam joyda polvon yap chiqirma. Berakla gele, ha. Mayli, 5 avosidan bo'laveradi. Sizlar to'g'ri emas solib bersizlar. Endi qayerdiki? Beldikmi? Beki. Qo'sh 6-sida. Qo'sh. Ha, qo'sh. Endi tug'anlar bunda qilaylik. Bardan quloq soldilar. Mana shu polvonlarga 5 ta, 6 ta bo'ldi. 6-ı bir 30 ta bolaning ichidan chiqdi. To'g'rimi? Endi bundayda bu kurashni el ko'taradi. Men hozir har biriga 500 dan pul beraman. Endi mana shu yerda do'st yari, tug'an urug'i, qo'ng'ishi qo'lon berem deganlar belgilab qo'shib beraylik. Kiming duola turganing bor. Ko'ngilingizdan chiqqanini uzatqila. Shularga sal dadilroq qo'shib beraylik. Nima deydilar? Niyat qilganlarini uzatqila. Bu kurash eldiki. Kiming niyat qilsang belgili. Ertaga do'stingga yarimtaga bersang, bugun berib qo'yaman, men o'zimga berib qo'yaman. Qana kimning niyati bor? Bolam shunday bo'lsin, bolam palvon bo'lsin deganlar uzatqila. Qana, 1 minut. Bundan boshlaydi o'xshab beravermanglar. Qana 10.000 deb duo beraylik. Jalloatdan kelgan aka Adildin do'stlari mana yerda $800 berib o'tadi. 10.000 ilayim bola chaqanglarning o'zini ko'rgila. Eng jomon navrangar shunday bo'lib kurashchi bo'lsin, ha? Allohu akbar. Dag'i kim bor? Rahmat. Qana 10.000 kim edingiz? Do'sti u, qo'mishi u. Yo'q, qayerdasiz? Ha, noqatliq bor ekan. 10.000. İlayim siz daga 10.000 belerikten. 10.000 bola chaqangizning o'zini ko'ringizlar, ha. Allohu akbar. Boldoq shayton yetib qoladi, ha. İlayim mana uymonga chaqirib yuraver, ha. Ha, jallovatga kam bo'lib qoldi, iching uradi. Dag'in qo'shimcha. Allohu akbar. Bo'ldi emi, bu besga yetib turishdi, ha. Endi bolalar sizlarga bo'lishtirib beraylik. Kengash siz? Budon siz? Kengash siz? Kengash? Adamjoy? Dida. Mana ko'rdingizlarmi? Dodon bilan Kengashning sport zali bo'lganiga 10 yil bo'ldi. Bolalarning jinsi bor.
Manav 2 aldıkka bugün 1,5 yıl bolup atat. Gelecekte çıkat. Tıpkı mehnetinger. Bunlar menet kılar. Kanayme bizim belden özünün çempionu Murat Polvan her biriga $1000'dan Kırgızstan'da uzat verim çekeden. Tuğru degen zaman bir kıkırıp kol çapkılar şu kurashta jakşı razı olup gelip bitsin sultanın emesinden ben bir de aldım demey bilmeyim kançan aldım 5'te versek pul aldık desin de. Tuğru ne kıldık mı? Anam bergenler sizlerge çok rahmat. Toy silerdiki yeldiki. Kılmay jürörler. Allah ya var erler. Bugün demeliş. Sözlerine canımdayım benim gelecek. Geldin mi? Çay pay. Ama tutunda şu meni qutqarıcı Türkmen alıştır men. Qo'shishot vaqtincha tinch bo'linglar, omon bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Ertang boringizlarda Mo'qatrayga qarashli Bel ayilidan cho'ng olomonlikqa chiqamiz. Daryaga Bel ayili Bel ayilina kelaverasizlar.